Khabni taktai pukhuk song tini nani katal video norok no jisuna mungbai khelam sogo tamni kangke tini norok ani family ngai family wo hingkang katamo sung kaisa kok piti mano tei kaisa kok guideline mano hingka norok tini ani youtube family engmani bagui norok ani channel ni bisingtui norok budi manai tei norok ni samung sanai hingke khabni taktai bukhuk song norok ani video no nai chajak kitong hangke norok subscribe khlainan tapo hingke khabni taktai bukhuk song chung wak rilai hangkai chung tamo baksa ba wak no chajago baksa ba wak chajakya hingke chung jotono no chung kaham ke khanangui khlaikya hangke chini a samung chao hingke chung tabuk wak bo haino chung paithangkhe kebo ada chayangnai kebo bo wak kora rok manjagui phai ada rok chayangnai hingke haini bagui no chung abo haijate manjakyawi chung wak paithangkhe chakra nai padi abo hangke chini wak rok tai misrui hingke chung abo paithangkhe tamo chung genda phono paikha hingke chung chwla genda phono paithangkhe chung bono tam khlainai chung paitubkha chung 15 din rikha hingka chung bono mala karina nangnai chwla hingkha ke chung abono mala kari rinai chung bini kwsaro hamkha kirimiri rok charwui chung bono liver vitamin charkhangkha chini wak chung 3 mas 4 mas hingkano chung chini wak ri tongmani chung sel chung bikri khlaimanai hingke bwsuk lab khabni taktai bukhuk song hingka abono chung busi rok bai hangkhe chini wak rok bo dati no toro hingke asukno chung bwskango taisa chung kaham ke video sramano tai nailena asukno tini bai jotono no hambai।